Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Ó, alhamdulillah, añárar Ruáingga báiyain zedún asó, onorá bekkúnore añár torfóttu salam, Eid Mubarak. Yá baade onorá bekkún bála táibolla incállah dua gorír. Alhamdulillah, añáre yó Allaye aram raikké, Allar cúkuriya gorír. Yá baade onoráre cúkuriya gorír. Allar cúkuriya baade onoráre cúkuriya zanair. Ó báiyain, añárar tó bosóror din Allaye añáráre bosóror dinot foóñsaiye, Allar cúkuriya. Allaye añáráre gelde bosór kurbanor Eid Bormát mazé goráil, Allar cúkuriya, nizor decót accílam, Allaye goráil. E bosór abbar Bangladecór mazé Allaye kurbanor Eid, incállah, Allaye abar lak fafán hoiyát diyé de, yíanoré Allar cúkuriya, becá-becí gorír Allar cúkuriya zibonot, incállah, foóraibár nái. Héndilla foittó báiyainde Allar cúkuriya nofoóraibá, incállah, Allaré cúkuriya zanaiba. Toi, alhamdulillah, foittó báiyainde alhamdulillah foribá, Allar bicí cúkuriya gorá foribó báiyain. Aññí tó foórai nofarír cúkuriya, aññí tó foórai nofarír Allar cúkuriya báiyain. Gelde bosór kurbanor Eid Allaye foórail, e bosóró abaró kurbanor Eid Allaye foóraiyé, foórai dibar no Allah báiyain. Eçé bútore hodún báiyain añárar loi fúañti kurbanor Eid foijjíl de báiyain duniyaittú fúrai giyói. Allaye añáráre abaró hoiyát diyóre kurbanor Eid lak fafán Allaye hoiyát diyé de yían Allar cúkuriya báiyain, añára tó zibonot foórai nofaijjum. Allar waste onorá foittó báiyainde ekká Allaré bec bec mataiyó no báiyain, Allar cúkuriya ekká bec bec goríyo no báiyain, Allar cúkuriya honikká foórai nofaijjum de bazi ól baf ókkol. Allar cúkuriya. Toi ó báiyain, alhamdulillah, añár torfóttu, ó, bout dhoilla, bout dhoilla, ó báiyain, ham gorí aiccí aijja 8, 9 mac, 10 mac, bout hotábattar sáte, ze honókkan, ze honókkanor baabute honókkan zodi añár torfóttu onorá bec kom faiyó dóile, añáre onorá ekká Allar waste maf gorí diba. Aññí yó onoráre honó dháhottu, ó báiyain, aññí honó dháhottu onoráre honókkan ocánti nofai, onorár torfóttu honókkan dile duk fua de endilla nofai. Aññí yó onoráre dase ahál dile onoráre maf gorí dilam, ó báiyain. Añáre ekká onorá ahál dile maf gorí diyó. Añár torfóttu zodi ke ze honó hotár maiddome ók, ze honó mocora goijjí de eçé bec kom ók, ze honó hotáttu dase onorá hoctho faiyó dóile yó, añáre ekká onorá dilor sáte ahál dile ekká onorá maf gorí diba. Aññí maf gorí diba buli acá gorír. Toi muúmikká incállah, Allah toufik dile, Allar hóiyate base rakíle, bekkúnoré Allaye zodi ke jane salame raké, koumor ham, añárar koume, añára faidagan faide endilla gorí, koume añárattú cánti fade endilla gorí, koumor loi wada hát gorí, incállah, Allah hóiyat zetodin Allaye raké, etodin koumor faida goríyum buli aññí onorár loi yó incállah wada. Onoráre yó añár torfóttu yían hoitó mone hoór, sóiyi dile, dilor bútottu sóiyi. Foittó báiyaindóre bái bái buzíyoré, dilor sáte koumor, mozulum koumor ham, dil kúliyoré dilor sáte onorá foittó báiyainde guli goríba buli aññí acá gorír. Ó báiyain, añáráttu ar honó rasta nái de, ei hísabe añár torfóttu onoráre barbar, barbar yían hoó zar, onorá bezar noóiba. Rasta añáráttu ar honó rasta nái, ó báiyain, añára doriyar mazé ar notáki. Ó baf ókkol, ó báiyain, ó bazi ól, ó e dec yíanot aziya añára, ó báiyain, kurbanor din Allaye eçé haçar de yían, añárattún ekkán dec asé de no, ó báiyain. Ó báiyain, fumikká sailé tó sogór faní honikká rakí nofarí, baf ókkol. Fumikká saiyóre nizor deccánot zaibolla, nizor deccánot sóiyi raittan loi, hókkan loi zai faribólla, foittó báiyainde ekká Allar waste dilot mazé rakí, sóiyi dilor sáte koumor faida, koume añárattú faida uthai fare de endilla ham. Foittó báiyainde incállah ahál dile, Allaré montu di, sóiyi dile, sóiyi rahám dile, koumoré rahám dile rakí, foittó báiyainde koumor faida anó de endilla incállah ham gorí zaiyum. Nizor kemp manot zetodin asé, etodin nirafot táke de endilla yíanoré añára foittó báiyainde báfi zaiyum. Incállah, summa incállah. Sulluk onno faror uottú solo báiyain. Ei hísabe añára bekkún zodi ke ek niyot ói zai óile incállah, Añárar dec faite añárattú beci din no laibo incállah. Bari thaimor mazé añárar hókkan loi añárar decót añára zai fariyum incállah. E añára foittó báiyaindóttu sóiyi óibar dorkar. Sóiyi dile Allah razi ó de endilla ham gorí zaibolla cesta goríyum. Ar gelda hailla foóru aññí hoókkan búa Islam aiyé, onora bekkúne fúinno. Endilla foittó báiyainde, foittó murubbi óle sóiyi hál dile, koumor faida ó de yían, koume cánti fa de yían, koumor torfóttu Allah Kuranot hoiyé de yíanor uldha honókkan no fan, foittó báiyainde mehénnot goríba. Incállah foittó báiyainde mehénnot gorí zaiyum. Yían dase aññí hoóidde aññí, incállah summa incállah, añár Allar loi aññí wada. Aññí muúmikká hoiyá zetúin asé etodin incállah añárar mozulum koumolla, fura Ruáingalla aññí zeddúr añár demake aññí zeddúr báfi fari, Allah añáre zeddúrolla, zeddúr báfi fari de demak Allah añáre diyé, incállah eddúr aññí assú unti incállah aññí báfi zaiyum. Yían onorar loi añár wada. Ó báiyain, aññí incállah añár hoiyá zetúin asé etodin aññí koumolla incállah añár jan, mal, añár fura zaga, añár fura dase kukkan dhatta gulúngore dase aññí koumolla ki goillám? Ó bázi ól, aññí koumor rastat dilam, aññí koumor rastat neeli gelam boi. Te endilla foittó báiyainde, ó báiyain, sóiyi añára hókkan faide endilla foittó báiyainde dilliyóre koumor faida ó de yíanoré báfi zaibolla foittó báiyainde incállah Allah hoiyáte basai raile. Rahám dile koumoré saiyóre mehénnot gorí nizor faidalla, koumor faidalla mehénnot gorí zaiyum buli incállah acá gorír. Ó báiyain, añáre ekka hál dile onora maf gorí diba. Bout dhoilla, bout dhoilla, 8, 9 mac koumolla, nizolla ham goijjí de eçe ógiye de táit fare dhoilla, bout dhoilla. Bec kom óiye de óile onora ekka añáre hál dile maf gorí diba. Añár torfóttu onorare ebbe dilor sáte dil kúli hoóidde onorare hál dile ze honókkan añár onorar torfóttu aññí zodi honó báiyaindor torfóttu añár dile duk fa de endilla fai táikki de óile añár torfóttu kúla sábabe onorare maf gorí dilam ó báiyain. Aññí onorare dilor bútottu maf gorí dilam ó báiyain. Honó báiyattú honó aññí ocánti faiyí de noó. Baade yó aziya ekkán bosóror din ba ó báiyain. Aiyédde bosór kurbanor id, ruzar id. Allah ilak fa faile faiyum de ó báiyain. Ó báiyain, aiyédde bosór ruzar id, kurbanor id. Allah hoiyát daraz goille, Allah hoiyáte basai rakíle, Allah zodi hoiyát etodin diyé de óile ó báiyain, lak faiyum de, noóile lak faibar nái. Ei hísabor uore, ó báiyain, foittó báiyainde fañs wokto nomaz san foriyum, Allahre bec bec mataiyum, Allahr cúkuriya goríyum, Kurani ain loiyóre solibálla cesta goríyum, Kuranor baáire ek fúça no zaibálla mehénnot goríyum, cesta goríyum. Yá baade añára dase ze decót táikki, e decór kanunor bútor tákibálla cesta goríyum, córiyotor bútor tákibálla cesta goríyum. Ógi de eçe ó báiyain, bec kom óiye de óile onora ekka maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.